Sa. Сөздүн башында. Sa. Сөздүн ортосунда. Si. Сөздүн аягында. Su. As. Is. Us. Sa. Qa. La. Saqala. Su. Lus. Sulus. Sa. Qu. Lat. ثقلت. ث. أ. را. سأرى. ثل. بو. ثلب. ثو. بن. ثبن. أث. قا. با. أثقب. مث. ما. نا. مثمن. أث. ك. لا. أثكل. ثي. تل. ثيتل. و. ث. لا. ب. وثلب. أك. ث. رو. هم. أكثرهم. ف. أ. ثر. ن. فأثرن. تس. تك. ثي. رو. تستكثر. و. ثو. لو. ث. هو. وثلثه. ثم. ما. ثم. ثر. رو. ثر. ثب. ب. ت. ثبت. مو. ثم. من. مثمن. مث. لا. هن. ن. مثلهن. ثا. Тамгасы. Тыбыш тилдин учу үстүңкү маңдай тиштердин учуна тийгенде пайда болот жана ошол эле учурда алардын ортосунда жылчык калат. Ал жылчык аркылуу аба агымы чыгат. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү نون. أن. жана ميم. إما. калкала тамгалары. أب. أقى. أطى. أج. أد. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را. قا. صا. طا. خا. غا. ضا. ظا.